No nii, Tanel, räägi selle köögitekke lugu natukene. Mis selle taust on, miks sa seda ise hakkasid tegema? No selles mõttes on hästi lihtne alatagi. Sellistel asjadel on üks ja see sama põhjus tavaliselt, et rahaliste vahendite nappus. Tegelikult oli üks selline väikene minupoolne möödalask omal ajal, kui see korteri soetatud sai, siis ma miskil imelikul põhjusel ei võtnud ka kogu köögi mööblit ja sisustust sellesse liisingusse või laenu sisse. Oleks lihtsam olnud, kui pärast hiljem ühe korraga juurde hakata ostma neid asju. Ja siis ma kuidagi ei ostnud ja ühel hetkel sai lihtsalt kõrini sellest, et pidid nõusid käima WC-s pesemas. Ja siis otsustati, et teeme lihtsalt siis esialgu vähemalt ajutiselt sellise koha, kus on kraanikauss siin olemas, et saab vähemalt nõusid pesta. Ja siis hakati tegema seda kohta ja siis tuli veel üks mõte ja siis tuli veel üks mõte ja tuli veel üks mõte. Ja vaat näed, siis lõpuks sai sihke asi valmis ja mulle tundub, et ma enamasti ei ostagi köögimööblit. Sa oskad sa umbes öelda, palju see siis ikkagi ilma laenu võtmata maksma läks? Puhtalt rahalises mõttes ei olnud siin väga kallist midagi. No, ma arvan, et võib-olla mis ta võis minna, see mingi 5000 krooni või midagi sinna kanti. Noh, muidugi pliit on selline asi, mis oli vähe kallim. Aga see on ka kõik, ülejäänud on kõik selline ise tehtud ja välja nuputatud nii et. Nii, ja mis asjadest see tehtud on siis, kui vaatama hakata? Noh, põhiliselt sellisest jämedast plangust kuivatatud puit. Kuigi kuivata palju tahad, et siis ikkagi puit mängib ja ta ei ole nüüd millimeetri pealt välja mõõdetud, mis ongi kogu selle asja eesmärk. Et mõte ongi ta jätta võimalikult selline robustne. Ütleme nii, et see on üsna hästi välja tulnud siin. Ja seda on rõhutatud ehitus nurkadega või? Jah, see on selleks, et kui siia vastu lähed, siis katki ei löö seda. Pindu sisse ei saa? Jah. No ja mis muud ühendusdetailid ja elementid, kuidas nüüd tavaline inimene tahab ka hakata ise tegema, kus ta leiab nüüd? No ehituspoodides, tuleb natukse sellise lahtisema pilguga ringi käia ja natuke sellist fantaasiat vast omada ja... Ja ega siin muud rasket midagi ei ole, et need lambikuplid näiteks saimegi niimoodi, et käisime seal ehituspoes ringi ja ventilatsiooni elementide osakonnas vaatasime, oho, see on ju lambikuppel. Ei pea valgusti osakonnas käima? Ei pea, jah. Valgusti osakonnas ma korraks käisin ka, et siin olid sisse selline lambipesa ja pirnast, aga ülejäänud jupist saime jah, sealt ventilatsiooni torude hunnikust. Ja mis oli veel nagu selline huvitav asi siin juures, et tahtsime hirmsasti, et need klaasid oleksid siin siis nagu paaris ikka need asjad ripuvad. Ja käisime, otsisime ikka päris mitu nädalat neid hoideid siis. Ja minu mõelest nad maksid ikka, üks oli 1000 krooni ja teine oli 2000 krooni ja selline traat, mis oli kõveraks väänatud. Ja sa leidsid jälle 10 eest midagi? Ei, see maksis 5 või 4 midagi kopikatega. Selles mõttes, et see on tavaline ehituskoba ja ei tämmest oli isegi vähem, 2 krooni. See on palkide ühendamiseks mõeldud, jah? No, midagi sellist, jah, selliste puitetallide liitmiseks oma vahel, aga ma mõtlesin, et kui need niimoodi sisse taguda üles, siis on ju sama asi põhimõtteliselt, näed, et ripuvad. Et noh, jah, ei annud sellele kaupmehe seda 2000 krooni selle asja eest. Valguslahenduse, selle karniisi, selle mõtlesid ja konstrueerisid ise ka? Jah, see on jälle meie endi välja mõeldud. Ja alguses kuidagi tundus, et kindlasti ei ole seda võimalik teostada, aga polnud ka midagi eriti keerulist. Kuigi tegelikult sellega oli vast kõige rohkem isegi töö, igavene mängimine oli, et täpselt see asi parajaks saada. Ma ei tea, miks, et kuidagi juve palju oli nikerdamist. Aga näed, nüüd töötab küll. Kus sa üldse asju paigutad siin, et kuidas sa nende nõude organiseerimise oled lahendanud? Nõude organiseerimise olen lahendanud, aga lihtsalt neid nõusid lihtsalt ei ole. Ja no tegelikult natuke see on, aga mitte midagi üleliigset. Et selles mõttes on selle köögi minu jaoks kõige suurem pluss see, et siin ei teki asjatud präni. Et kui sul on mingid kapid ja jutud siin igal pool, siis ikka sa kuidagi korjad mingid asju endale sinna, aga kuna siin ei ole võimalust kuhugi midagi korjata, siis on asjad ainult, mida sul tõesti vaja läheb ja ongi kogu lugu. Mis sul seal postkastis on? No, kirjad käinud sinna otse. Ei, see tegelikult sai maitseainete hoidjaks, et seal on piprad ja soolad ja selliseid jutud sees. Kuidagi jälle seal ehituspoes tundus, et see võiks siia sobida. Ja sinna ta läks. Ta sobis selle prügikastiga kuidagi kokku.